Ebisoke zishawe laba zabona umuntu usavula kade muziki. Safika khona ubabumnyama phela sebumhlophe sazi safa ihlori nekakhuzi. Bathi sikebe musibake phela abantu baziyaduma kumabona kodwa ngesibi brother. Bathi sokale ntombi yakho esho isimnanda phansi emakhaladini. Bathi ngibamba kanjani lokhu uphinde ungidedele. Uhlala ukheda sayike sikhanye emuka naye wala waphetha. Uthi lo big brother ekumthengisa ama message endoda zezimali wala waphetha. Sezimele izinhliziyo sisingeke ungena izulu uxoshisa umakoti. Kana njalo makheje amabili semhlaneni nisezinyaweni. Kuhle kosomizi nezingeyqinile umona vela ngamaphazi uzokusungenza. Bathi kunamathemba thina sisakhona amamiliyoni. Ukhali iXhosa lagubha umfarela uzokusungenza. Sulu namandla navota kodwa imshini big brother 51% ka 31%. Ya uyayivale ngoku. Inkinga mele ubambele umgodi abangasoze bawugqiba. Shula intshokane bashule ngevote baze bavotisa ingane esikoleni zathi sibata sikhulu bahleba thoni. Kuzakala umthandazo omncane uqhamuke umama ezakala insimbi sithi keep on praying mama lethi. Hayi ngiyakwesaba Zula uqithi isikhathi bakubhasi yakhona.